Shalom bala menyadi. Puji Tuhan kita betemu baru dalam belajar ke jaku Allah Taala ari Bup Kudus. Au nyalai nama berita kitai ku arap ke semua kitai gerai terlebih agi diatu menyadi kitai meda covid udah tinggi mai ba negeri kitai Sarawak. Au sehari tu result iya kitai meh ke tinggi amai. Jalai meh menyadi jaga meh kitai empu jaga meh SOP titih ke meh menyadi awak ke kitai sama gerai menyadi. Pia mega awak kitai selalu udah datai lalu nyembah iya muji nama iya. Terlebih agi minta lindung ayung iya maya penusah tu menyadi maya penusah covid tu. Nya alai sebedau kitai belajar ke jaku Allah Taala aku ngasuh bala iya uchu aku mai lagu siti baka selama mega kena ngangkat ke sembahyang kitai malam tu ataupun kena ngangkat ke uhh kitai belajar ke bup kudus malam tu. Nya alai aku nyerah ngagai sida tiga iya. Kau Allah yang kudus, Kau Allah yang kudus, Di tahta suci-Mu kami menyembah Nama-Mu disanjung, Kuasa-Mu nyata sempurna, Kami puja Engkau Raja Mulia. Kau Allah yang kudus, Kau Allah yang kudus, Di tahta suci-Mu kami menyembah Nama-Mu disanjung, Kuasa-Mu nyata sempurna, Kami puja Engkau Raja Mulia. Kami puja Engkau Raja Mulia. Kami puja Engkau Raja Mulia. Terima kasih Rebecca Isaiah Ngohana. Nya alai dia munyi ke ku madah tadi menyadi kitai deka datai ngagai bup belajar bup kudus malam tu. Tang sebedau nya aku deka mai kitai besampi dulu au. Lepas tadi ku udah madah ke diatu Covid ba menua kitai chukup tinggi. Manah kitai besampi dulu menyadi. Apai kami di serega kami datai ngagai nuan tu enggau ati ti chukup baruh. Kami mega ngaku Tuhan kami irau Tuhan laban meda Covid ti nyadi amai ba menua kami. Apai kami besampi Tuhan awak ke nuan sinu ke kami Allah Taala. Turun meh Tuhan Tuhan kuasa pengerai nuan. Turun meh Tuhan kuasa pengidup kuasa selamat nuan Tuhan ngagai kami bangsa Tuhan. Kami Iban pia mega ngagai semua orang ke diau ba negeri kami tu Allah Taala. Selamat ke kami ari penusah tu apai ari tasah penanggul Covid tu. Nya Allah Taala sinu ke kami, lalu pia menyerah ke udah tu lagi Taala Allah Taala kami ke ninga ke jaku nuan lalu berekat ke kami apai. Laban tu apai dipinta kami dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen. Aku deka mai kita meda menyadi dalam Exodus. Oh, dalam Exodus iya nya bup Keluaran. Ku muka kita dalam bup Keluaran. Iya nya bup pemansut au. Bup Pemansut bagi bagi 4 ayat 13 ngagai 14. Ayat 13 ngagai 14. Nyadi ditu menyadi maya tu. Musa laban iya udah nyadi nama nya kitai jaga domba mentua iya ba tanah kurun au apu tanah pasir 40 taun. Tang sehari tu iya ninga utai meretik munyi. Au iya nya ninga iya ninga munyi api deka nyadi. Tang enti nitihka iya enda irau laban menua nya chukup rangkai. Selalu iya meda api nyadi enda ditunu orang. Au. Tang iya sehari tu nyelai dinga iya. Nyelai ninga iya meretih utai meretih iya lalu malik. Malik iya dia nya Allah Taala terus ngangauka iya. Musa ku iya, aku ke ngangauka nuan. Nyadi dalam cherita tu, aku macha iya dalam 14, 13, Tang ko Moses nyaut, Enggai aku, Tuhan, asuh orang bukai. Tuhan lalu ring uh, nya nama nya ayat 11 au. Tang tang ko Musa ayat 10 minta ampun. Ayat 10 enggai aku Tuhan anang ngasuh aku aku enda lanchar bejaku. Lalu aku apin nyadi orang ke lanchar bejaku sekumbang nuan ti udah bejaku enggau aku. Aku enda lanchar bejaku laban sereta uh, sereta kakat. Nya alai ditu ah Musa dalam uh, bup tu dalam ayat 14 eh, dalam bup 14 tu uh, beserikuh enggau Allah Taala, maya Allah Taala ngasuh iya ngagai menua Mesir lalu nyelamatka sida iya ari menua Mesir dalam pemaksud ayat 4 tu uh, bagi 4 ditu. Lalu Musa tadi nanya, terubah iya yang enda sigi munyi ku bacha kita tadi, yang enggai aku enda nemu bejaku lah, anang ngasuh aku asuh orang bukai. Siti utai tanya Musa ditu kitai ka ninga. Enti sida iya nanya ku nuan ngasuh ku kin ke, sapa nuan? Nama nuan? Baka ni ku aku madah ke sida iya. Nya alai nya penting nyadi kitai mesti nemu sapa Allah Taala kitai. Lalu uh, Tuhan madah ke iya, padah ngagai sida iya ku iya, nama aku, aku meh aku. Aku meh aku reti nya Jehovah. Jehovah reti nya nadai orang setanding enggau Allah Taala laban iya ke pemadu tinggi. Iya meh Allah Taala ke ngaga dunya au enggau semua utai ke bisi ditu. Pia mega iya enda kala berubah. Ari kelia sampai sehari tu, bila-bila masa ke ka datai Allah Taala kitai enda nemu berubah. Au, nya reti nama nama iya. Meh kitai merening enggau, aku meh aku. Reti nya aku enda kala berubah. Ari kelia sampai ke sehari tu, sampai ke meh bila-bila, aku meh aku. Reti nya menyadi enti kitai ngupas semimit ari pun. Enti kitai meda maya Allah Taala ngangauka Abraham ari tanah Ur. Au. Laban ba, ba menua ba Abraham meh nya orang enda enda ngelala Allah Taala. Tang mina Abraham siku ja ke nangika Allah Taala. Allah Taala ngangauka iya. Abraham ke iya, nuan pansut ari menua Ur, bai bala nuan, tau. Pansut ari nya laban aku ka mai ngagai ngagai tempat siti ke tempat aku ka merekat nuan. Au, lalu bai iya bala bini iya enggau terenakan iya enggau semua orang ke gawa ke iya. Pia mega iya mai nama nya anak buah iya ke nama Lut. Laban iya arap ke Allah Taala. Allah Taala madah ke iya, aku deka merekat ke nuan Abraham, uji perening nuan langit ke, peda nuan bintang ke, uji nuan ngitung, enti nuan ulih hitung ke iya. Ataupun peda nuan pasir ke iya, ulih hitung nuan nya ke iya. Baka nya meh ku iya, ila ku iya purih nuan deka baka bintang enggau pasir enda ulih diitung. Reti tu tadi menyadi, Abraham tu apai iman kitai. Kitai meda diatu purih iya. Au, purih iya, purih rohani iya maksud aku madi. Purih rohani iya bereti nya ngagai orang ke pechaya ke Allah Taala. Kitai tu menyadi ke bisi iman. Diatu orang ke pechaya ke Allah Taala ke bisi iman dalam dunya tu orang Kristian aku nyebut orang Kristian aja lebih 2 bilion. Nama kebuah? Laban janji Allah Taala enggau Abraham aku deka merekatka tirih puntis nuan. Au nya alai kitai meda Allah Taala merekatka iya. Siti agi Allah Taala merekatka iya. Iya madah bekeni ko aku ila Tuhan ke. Sapa orang ke Ke bempu reta reta aku ke aku nadai anak. Allah Taala meri iya anak puntih apa nya purih puntih sia empu. Au iya nya Isaac. Lalu Isaac tu uh, diberkat Allah Taala ngagai Abraham enggau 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 nama nya enggau Sarah maya umur umur seduai iya udah tuai. Abraham iya nya udah 100 taun, Sarah 90. Tang laban ari pengarap iya. Allah Taala tetap merekatka iya. Au tu cherita pasal Abraham. Turun ke baruh ngagai anak iya Isaac. Lalu Isaac au bisi anak dua iku ke benama Esau enggau Jacob. Au enti kita meda iya dalam uh, dalam nama ku kita nama nya Genesis au dalam dalam pemungkal. Lalu nama nya Jacob enggau Esau tu anak Isaac. Esau tu dulu pansut lepas seduai iya nama kembal. Isaac nama nya Esau dulu pansut lalu titih ke Jacob. Enti kita aku ila deka ngajar kita bekeni ku seduai tu tadi. Enti kita meda maya seduai pansut Jacob migai kaki Esau. Oh maya iya ada. Esau enggau Jacob tu anak Isaac iya nya uchu Abraham. Tang Jacob tu maya iya dah besai iya penipu. Esau tu dikerinduka apai iya, dikerinduka Isaac laban iya rajin ngiga pemakai iya nya ngasu. Tang Isaac tu orang diau di rumah. Tang indai iya sayau ke iya. Lalu Isaac tu enti kitai ninga cherita iya, aku mina nusui iya enggau ngelansa. Isaac tu nipu abang iya, iya nya Esau. Nama ti ditipu iya? Iya nipu iya awakka iya bempu harta apai enggau indai iya. Enti kitai ingat cherita nya, iya ditipu iya siku tu ari pemakai. Kedua, Jakob nipu apai iya. Enti enti nitihka adat sida nya, nama nya Esau tu patut nerima berekat ari apai iya sebedau iya mati. Tang iya nipu apai iya, ngaga diri empu nyadi Esau laban apai iya meh nya Isaac udah buta. Lalu iya bulih berekat. Start ari nya iya lalu lari. Lari takut ke Esau laban Esau tu ringat laban iya udah nipu. Pengujung cherita tu menyadi munyi ku madah kita tadi Esau Jakob nemu iya salah. Iya minta ampun ngagai Tuhan. Iya betobat. Maya iya betemu enggau Tuhan, enti kita bisi ninga cherita nya, oh iya maya nya iya nguji ngelaban Tuhan, bibat. Au. Tang ujung-ujung nama nya ku kita nyebut nya? Iya alah. Au. Iya madah laban iya madah ke eh, madah ke orang ke bibat enggau nya, iya nya Tuhan, aku nang lepas ke nuan ke enti nuan nak merekat aku. Okey, ku iya nya madah, ko malaikat Allah Taala nya. Iya lalu nama nya matah ke punggung Jacob, au, punggung iya sepiak di ba nya ukai nyadi timpang ba ku kita ukai nya patah main antu te nya tang iya nyu au patah tulang iya belakang. Lalu ko malaikat nya madah ke iya, Nama nuan diatu ke betukar ari Jakob nyadi Israel. Jakob ku Allah Taala iya nya nipu. Tang Israel deka ngadaka 12 bansa orang Israel ke bisi ba dunya maya kitai tu. Enti kitai ngagai menua Israel ke nau, 12 bansa di keturunan Jakob nya. Okey, iya nya uhh iya ke nyadi orang bansa Israel ditu. Iya berubah, Allah Taala nukar iya. Nukar nama iya ari penipu nyadi anak bangsa ke dipebasa ke ti merekat dunya au diatu. Lalu turun ari nya kita ninga nyu kelama kelama orang bansa Israel nyu mayuh sida iya meh nya diau ba menua Egypt laban Joseph ke ngagai menua Egypt au nyadi perdana menteri dia laban iya pandai. Lalu semua mayuh mai semua sida Israel bala menyadi iya 12 iku tadi au anak Jakob. Enggau Jakob enggau enggau Israel empu Jakob empu tama ngagai menua Israel lalu sida diau dalam menua dalam menua Mesir diau dalam menua Mesir dalam 400 lebih taun nyuka 500. Meh nya sida orang orang Mesir enggai meda sida laban sida kelalu pandai. Sida pandai sida iya peridi ku jaku kami Batang Rajang au iya nya jam 4 membiak. Nya alai orang Mesir chukup ringat ke sida. Nya alai orang Mesir ngaga sida seakan-akan baka hamba ataupun baka ulun. Kereja ke udu kuat tang enggau gaji ke mimit. Meh nya orang Israel nyabak, orang Jews nyabak au, minta Allah Taala mansut ke sida iya. Tu meh Allah Taala maya Allah Taala mansut sida. Nya alai datai pa cherita ke bacha kitai tu tadi dalam Keluaran bagi 4. Allah Taala ngangauka Moses ngagai menua Ejip awakka mai sida pansut iya ti udah iya ka dilepaska Allah Taala. Tang Moses nanya, Baka ni ku madah ke orang? Sapa nuan? Nama aku nama nuan dipadah ku ngagai sida? Sapa ke ngasuh ku kin? Dia kitai ninga ti dia iya nyaut. Padah ngagai orang bansa Israel, Aku meh Aku. Aku meh Aku reti nya Jehovah. Jehovah reti nya Allah Taala nadai setanding enggau Iya, satu kedua, Iya enda kala berubah. Au. Kitai meda au cherita nya tadi. Maya Musa ngagai menua Ejip madah ngagai sida orang Israel lalu minta enggau Pharaoh, Firaun, ka mansutka sida orang Israel ari menua Ejip, Firaun tetap enggai ngasuh. Walaupun mukjizat demi mukjizat kereja ajih ti digaga Allah Taala ngena Musa, semilan semua kereja ajih Allah Taala, Firaun enda takut. Tetap enda ngelepaska orang Israel ari menua Ejip. Nama kebuah? Laban sida iya ka nguna tenaga Israel bekereja ke nengeri sida iya. Au baka nya Sitan ke ka nguna kitai ngereja ke pengawa iya. Kitai kitai ninga cherita tu. Udah nya ke-10 iya, mukjizat iya, dia Allah Taala madah ke Musa, padah ngagai orang bansa Israel, malam tu ke aku deka Passover ataupun kumbai kitai Paska ataupun reti Passover nya aku deka ngelansa menua Ejip, ku iya. Lalu ke padah ngagai orang Israel, tiap-tiap keluarga orang Israel ku iya au deka munuh domba ke beresi ke nadai penyakit. Ingat eh, domba ke beresi ke nadai penyakit, sembelih domba nya ku iya lalu ambi darah iya engkah ba jenang pintu kita. Laban malam tu ke aku deka nama nya deka ngelansa au Passover ataupun dikumbai kitai Paska diatu, Passover. Enti ku meda darah ba jenang nya ku iya, semua kita selamat. Tang malam nya menyadi, maya nama nya maya Roh Allah Taala ngelansa menua Ejip. Semua anak tuai orang bansa Mesir enggau ternakan sida iya semua mati laban sida nadai darah ba jenang pintu sida iya. Tang orang Israel endang didasuh Allah Taala madah ngagai Moses, Ambi ke anak domba ke beresi, anak domba ke nadai penyakit ke, ambi darah nya ku iya, lalu engkah ba jenang pintu pintu ke laban malam tu ke aku deka ngelansa. Selagi ku meda darah nya ku iya, kita selamat. Nya ti dikumbai Passover atau dikumbai sida hari Paska. Sampai sehari tu kitai baru udah ngabis ngintu hari Paska. Nama utai nyadi ba Hari Paska menyadi udah berapa ratus taun ti udah nya? Nama utai nyadi ba Hari Paska? Kitai baru nya nama nya baru ngintu Hari Paska ataupun kumbai kitai sehari tu Easter, au the day of Passover. Hari nya meh Yesus diregang. Dalam John bagi satu, au maya Jesus datai ngagai John Pembaptis. Ingat kita, bacha au. Lalu John madah, Tu meh domba Allah ke. Tu meh domba Allah ke deka datai nyelamatka orang ke bedosa. Dia meh kita meda. Jesus meh domba Allah Taala. Enti tadi sida orang Jews tadi orang Israel ke munuh domba ti siku ti nadai penyakit, au lalu darah engkah ba jenang iya, jenang pintu sida iya. Tang diatu sama. Diatu ukai domba jelu tang domba Allah Taala. Iya nya Jesus Kristus empu. Ti dipeda kitai empai lama ari Easter ti darah iya nichir ba regang. Darah nya meh menyadi ti nebus kitai. Au ti ngelepaska kitai ari dosa kitai, ti ngelepas kitai ari kuasa pemetang, ti ngelepas kitai ari kuasa kungkung nyadi ulun kuasa pemetang ulun dosa. Uji kitai meda tadi menyadi. Ari Abraham sampai ba Jacob tukar balik nua tukar balik nama kedua nyadi Israel, nyadi apai orang Israel. Lalu sampai ke Musa, dia kitai meda tadi Musa diasuh kin, lalu nama ti ke nyelamat orang Israel maya nya maya semilan iti mukjizat kereja ajih ti digaga Allah Taala tetap Ejip enggai, au Firaun enggai enggai ngasuh iya pansut. Tang sekali tu Allah Taala madah bunuh meh padah ngagai orang Israel bunuh meh anak domba ke beresi nadai penyakit engkah darah sida bejenang laban malam tu aku deka Passover, aku deka ka nama nya ka ke mansa menua Mesir. Au lalu ati aku meda darah bejenang nya ku iya ba pintu, aku kita deka selamat. Baka nya bereti hari Easter menyadi. Hari Easter tu nyadi ba hari Paska. Au iya nya on the day of Passover. Hari Paska. Sama cherita menyadi. Nadai berubah. Domba ke enda ber, eh, ke beresi dibunuh maya sida menua di menua Egypt kenyam tu. Sapa domba kita ditu? Munyi ke padah John dalam John bagi padah ke John dalam John bagi 1. Peda kita domba Allah Taala ke datai deka ngelepaska dunya ari kuasa kungkung kuasa dosa enggau kuasa pemetang. Jesus nya mah menyadi dikumbai kita Lamb of God. Domba Allah Taala ti parai ba regang darah iya nicil ba regang. Darah nya meh menyadi nyadika penebus kitai ti nyelamatka kitai. Bisi berubah peda kita? Cherita nya menyadi semua selari ngagai kitai orang Kristian. Kitai ke nitihka apai Abraham kitai orang ke bisi iman. Kitai nerima nya. Au kitai nemu Passover ataupun hari Paska reti nya anak domba Allah parai diregang lalu darah iya nicil nya ke nyadi ke penebus kitai baka hari Paska ke nyadi maya Musa ti ngelepaska mai orang mai orang Israel pansut ari Ejip. Sama cherita nyadi nadai berubah. Nya alai nya mutai aku ngingatka kita. Allah Taala kitai enda berubah. Allah Taala kitai tetap sama ari suba sampai diatu. Enti Allah Taala ulih ngelaban ulih ngelepaska orang Israel ari kuasa Ejip, Ejip secara rohani menjadi Allah Taala mega ulih ngelepas kita ari kuasa kungkung dosa enggau kuasa pemetang. Au laban kitai menyadi kitai meda iya enda kala berubah. Au ngagai kitai ke pechaya menyadi ngagai kitai ke orang bisi iman ingat ke darah domba udah nebus kitai ba regang. Au darah domba ti udah nebus kitai ba regang maya hari Paska Easter Day. Maya Allah Taala meda darah nya ba kitai menyadi darah Domba Allah nya tadi iya nya darah Jesus ti bisi ba kitai secara iman kitai. Au secara iman kitai, au kitai bempu darah nya lalu dipukung darah Jesus Kristus. Au kita awakka kitai tu menjadi orang ke iman, beiman bisi penyelamat. Kitai diselamatka. Kitai udah ditebus. Au nya meh utai ke kingat aku ngagai kita menyadi, kingatka menyadi. Aku meh aku nya mereti iya. Au dalam Bup Kudus kitai. Nama aku, aku meh aku ke. Dalam bahasa English madahka I am who I am. I am who I am tu reti iya menyadi iya Jehovah. Iya enda kala berubah. Baka nya suba, baka nya sehari tu, baka nya ka datai ila. Nya alai kitai orang Kristian menyadi orang ke beriman chukup Cukup nama ku kitai nya cukup untung menyadi. Laban kitai bisi darah Jesus ti ngelepaska kitai ari kuasa dosa. Nya mutai ke derai kitai maya apin lama au hari hari Easter, hari Paska. Au aku dalam hari Easter nya mega aku ngajar ba gerija aku madah reti nama ke kitai. Anang kitai mina ngintu hari Paska tang kitai enda nemu nama reti ari ni penatai iya. Puji Tuhan menyadi Allah Taala berekat kitai. Ari pelajar kitai sekali tu, bah aku mai kitai besampi dulu kena nutup ke nama nya sembahyang kitai malam tu. Apai kami di serega, terima kasih Tuhan. Nuan meh Allah Taala ti nan mu berubah. Baka nya kuasa nuan Allah Taala, penyinu nuan, penyayau nuan. Ari nuan ngangkat ke Abraham ari menua Ur, nuan berkat iya laban ari iman iya. Nuan berkat ke Tuhan laban ari iman iya ari ngada ke anak maya Umur udah tuai. Iya nya Isaac. Isaac Tuhan nurun ke Esau enggau Jacob ti utai dipelajar kami sehari tu. Tuhan pia mega Tuhan nadai berubah Allah Taala. Nuan deka ngampun ke orang ti nama nya Tuhan orang ke ngaku penyalah sida baka Jacob tu tadi Tuhan. Taja iya udah nama nya salah ngakal apai enggau menyadi iya Esau tang iya betobat, iya nesal. Nuan ngampunka iya, lalu nuan ngubahka nama iya nyadi ari Jakop, penipu, tukar ngagai Israel, ke nurunka barang bansa Israel diatu, Allah Taala. Nya alai diatu Allah Taala, beterima kasih mega Tuhan maya uh, nyadi uh, nuan ngamansutka sida Israel Tuhan ari ari menua Ejip enda berubah Tuhan. Nuan udah madah Tuhan. Selagi Nuan meda darah domba bisi dengkah sida orang Israel ba jenang sida, Tuhan. Semua sida deka selamatka. Nya alai baka nya mega Tuhan hari Easter, Tuhan Allah Taala. Laban darah Nuan. Iya nya Tuhan Jesus ti ngachil ba regang nya Tuhan. Nya meh penyelamat kami. Nya meh ti udah nebus kami ari kungkung kuasa petang pia mega ari kungkung kuasa dosa. Terima kasih ke jaku nuan Allah Taala. Puji nama nuan Apai laban tu Tuhan pinta kami Allah Taala dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.